Oke teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Darius Borneo. Kali ini saya berada di hutan ya, di hutan Rimba, Kalimantan Utara. Sekarang saya berada di kilo 11 Desa Longlua guys. Jadi sekarang saya mau camping ya, tapi sendirian ya, sendirian di hutan, di sungai seperti ini. Nanti saya nginap di sini ya, nanti malam. Semoga aja malam ini nggak hujan. Jadi saya nginap di sini ya guys. Oke, untuk perlengkapan saya malam ini saya sudah ada bawa ya guys. Di sini ada pancing. Saya bawa pancing ya. Ini ada pancing saya. Saya bawa pancing ada 4. Nanti saya coba-coba juga akan pasang ini untuk mancing ikan yang ada di sungai ini ya. Oke, ini. Kemudian saya juga bawa pukat ya. Nanti pukat ini kita pasang untuk menjaring ikan supaya nanti kita bisa dapat ikan untuk sarapan untuk besok pagi ya guys. Jadi untuk malam ini, sore ini saya mau pasang pukat dulu untuk makanan saya untuk malam ini. Oke, saya pasang dulu ya, ikuti saya pasang pukat hari ini. Nanti malam kita nginapnya di sini ya. Semoga aja tidak hujan. Kita tetap nginap di sini. Nanti kalau hujan nanti kita akan pasang tenda. Tapi kalau tidak hujan kita nggak pasang tenda ya. Kita akan baring di sini aja. Oke, segitu dulu. Ikuti perjalanan saya untuk cari ikan ya. Oke teman-teman, saya sekarang berada di sungai ya. Jadi saya mau cari lokasi di mana saya mau pasang pukat ya. Mau cari lokasi untuk pasang pukat ya.
Saya cari lokasi dulu. Oke teman-teman, saya sudah selesai pasang pukat ya. Jadi besok pagi kita akan cek hasil pukat. Jadi kita kembali ke tempat kita mau camping ya. Jadi kita kembali, jadi besok pagi kita akan cek hasil pukat kita. Oke, kita kembali dulu. Oke teman-teman, sekarang saya udah di tempat untuk saya, tapi saya tidak pakai atap ya. Saya cuman pakai alat saya. Semoga malam ini tidak hujan, karena saya akan tidur di sini di atas air ini ya. Ini adalah sungai mengalir. Nah nanti saya tidur di sini ya. Semoga malam ini tidak hujan. Jadi saya nginap di sini. Nanti besok pagi kita mau pergi lihat pukat ya. Tadi kita sudah pasang pukat sama pancing. Semoga besok ada hasil ya. Nah, jadi malam ini saya istirahatnya di sini. Jadi kita semoga malam ini tidak hujan. Jadi kita bangun besok pagi kita bisa lihat pukat kita. Oke. Malam ini saya akan tidur di sini ya. Jadi teman-teman bisa lihat nanti besok pagi apakah saya akan dapat ikan atau tidak. Oke. Saya mau istirahat dulu ya guys. Api juga sudah saya buat untuk menghangatkan badan saya ya. Oke. Jadi teman-teman, ini sudah jam 10 malam ya. Waktunya kita untuk istirahat. Semoga kita bisa bangun pagi dengan segar ya besok. Oke, kita istirahat dulu ya. Ada suara ya belakang, kita nggak tahu suara apa, tapi semoga itu cuman hewan kecil ya. Semoga itu cuman hewan kecil. Tadi ada suara ya, tadi ada suara. Semoga itu cuman hewan kecil ya. Tidak ada apa-apa juga guys. Ini sudah jam
Sudah jam 12 ya, 12 malam. Tadi saya bangunan sudah mulai agak kedinginan. Ini sudah tengah malam. Ini sudah jam 12 ya. Nanti saya lanjut tidur lagi. Semoga kita aman-aman aja ya di sini ya. Tapi kita akan buat api biar agak hangat dan kita bisa tidurnya nyaman ya. Oke, kita buat apinya dulu guys. Oke teman-teman, kita lanjut tidur lagi ya. Oke teman-teman, sekarang sudah pagi ya. Nah, jadi ini sudah jam 6 ya, jam 6 pagi. Nanti sebentar saya akan pergi lihat pukat. Nanti teman-teman bisa ikut saya pergi lihat pukat ya. Semoga ada hasil di pukat itu. Oke, segitu dulu. Ikuti saya pergi lihat pukat ya guys. Oke teman-teman, sekarang pagi ini saya mau pergi lihat pukat ya. Ikuti perjalanan saya melihat pukat dan pancing yang sudah saya pasang tadi malam. Jadi pagi ini kita mau pergi lihat ya. Oke, kita jalan dulu. Saya dapat 3 ekor ya. Di sini teman-teman bisa lihat saya dapat 3. Oke, ini adalah ikan apa ini saya kurang tahu. Kemudian ini ikan hampala ya, dan ini ikan lele. Nah, jadi kemarin saya ada pasang 3 pukat ya, dan di hulu sungai ini masih ada pancing juga saya pasang. Jadi kita akan pergi lihat yang 2 lagi ya, 2 pukat lagi kita akan lihat. Apakah di pukat yang 2 itu ada hasilnya, kita lihat dulu ya. Oke, ikuti terus saya lihat pukat ya. Oke. Oke teman-teman, saya dapat di pukat yang kedua. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ekor ya saya dapat. Oke. Oke teman-teman,
sekarang saya mau pulang ya. Mau pulang balik kampung karena saya masih di hutan. Jadi hari ini saya mau pulang sudah. Dari malam tidak hujan dan saya tidurnya lumayan nyenyak. Dan pagi ini saya juga dapat ikan untuk bisa dibakan pulang ya. Oke, segitu dulu. Jadi buat kalian yang baru pertama datang di channel ini, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan tombol notifikasinya atau loncengnya ya guys. Jadi setiap saya upload video terbaru, teman-teman bisa tahu ya notifikasi dari video-video yang baru saya upload. Oke, segitu dulu ya. Jangan lupa juga saksikan video saya selanjutnya, camping rame-rame atau camping solo camping ya. Jadi kadang saya pergi camping rame-rame sama teman-teman ya, dan kadang juga saya solo. Jadi segitu dulu. Jadi sebentar lagi saya akan pulang kembali ke kampung Desa Longbelua. Karena saya sekarang berada di hutan kilo 13 Desa Longbelua ya. Oke, segitu dulu. Saya pamit. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.